2023 сыл Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев уурааҕынан Саха сиригэр үлэ сыла биллэриллибитэ. Хатыҥыр нэһилиэгин Чороон норуот айымтын киинэ үлэ сылынан биһиги нэһилиэкпит үлэһит дьонун сырдатар үчүгэй даҕаны үлэ киһитэ киинэбитигэр биир бастакыннан көрдөрөбүт, өр кэмҥэ фермаҕа дояркалаабыт, оччоттон баччаҕа диэри ырыа куттаах дьоммутун Екатерина Петровна Дорофееваны уонна Матрена Ивановна Петухованы. Екатерина Петровна 1972 сылтан 1996 сылга диэри юбилейнай фермаҕа доярканнан үлэлээбитэ. Саха Республикатын бочуоттаах үлэ ветерана, Кыһыл дэриэбинэ отделениетын комсомолун секретарэ, партийнай секретарь, Нам улууһун райсоветын депутата, коммунистическай үлэ ударнига, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын ветерана. Бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй комсомол тыа хаһаайыстыбатын эдэр бастыҥ үлэһитэ знак хаһаайына. Үрдүк производственнай көрдөрүү иһин Илья Егорович Винокуров аатынан бириис лауреата. Кэнники сылларга Илья Егорович Винокуров аатынан орто оскуолаҕа 22 сыл эҥкилэ суох үлэлээн, оскуола ветерана знагынан бэлиэтэммитэ. Екатерина Петровна нэһилиэк культурнай, общественнай олоҕун көхтөөх кыттыылааҕа, сыана ветерана. Матрена Ивановна Петухова 1974-1996 сылларга юбилейнай фермаҕа доярканнан үлэлээбитэ. Саха Республикатын бочуоттаах үлэ ветерана, Саха АССР профсоюһун көхтөөх үлэтин иһин знак хаһаайына, олохтоох сельсовет депутата, партия райкомун чилиэнэ, коммунистическай үлэ ударнига, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын ветерана. Кэнники сылларга Илья Егорович Винокуров аатынан орто оскуолаҕа 18 сыл эҥкилэ суох үлэлээн, оскуола ветерана знагынан бэлиэтэммитэ. Матрена Ивановна нэһилиэк культурнай, общественнай олоҕун көхтөөх кыттыылааҕа, сыана ветерана. Мин 1971 сыллаах оскуоланы ол хаҕана ахсыс кылааһы бүтэрэн бараммын Төҥүлүтээҕи училищеҕа киирэн бараммын үс сыл 74 сылгылы младший фельдшер ветеринар үөрэҕэр үөрэнэн кэлбитим. Ол кэлэн бараммын 74 сыллаахха август ыйга кэлэммин манна ол саҕана сопхуос Омоох сопхуос этэ онно үлэлии киирбитим. Онно Кыһыл дэриэбинэ биригээдэтигэр Платонов Виссарий Егорович управляющайдаах биригээдэ кэлэммин ветеринэрдээбитим. Ол үлэлии сылдьаммын дьэ сылы кыайбат үлэлээн бараммын ото дьиэ, дьиэ кэргэммин тэринэммин оҕолонон, урууланан кыратык тохтуу түспүтүм. Ол кэннэ сэттэ сыллаахха 76 сыллаахха оҕолонон баран ол кэнниттэн туохха дояркаҕа үлэҕэ көспүтүм. А манна дояркалыырбар балыйа балыйа учаастагар Кыһыл дэриэбинэ балыйа учаастагар киирэммит үлэлээбиппит үлэлээбитим. Онно илииннэн барыта үлэ үлэҕэ үлэлээбиппит. Онно икки кыра-кыра хотоннор бааллар этэ, онно иккилии доярканнан үлэлиир этибит. Ону мин Чирикова Варвара Егоровналыын үлэлээбиппит. Ону от киллэрээччинэн Колесов Юрий Семенович үлэлээбитэ. Саак ноһуоммутун бэйэбит таһаарар этибит баалынайынан. Барыта илии үлэтэ. Аны ынахтарбытын буола барытын кыһыннары күөлгэ ыытан уулатар этибит. Үчүгэй баата үлэлээбит. Онно бар 14 ынаҕы ыан оннук биир сылы быһа үлэлээбитим. Ол ол сайыныгар лааҕыр сайылыгар тахсан сайылаабыппыт. Онтон киирэн баран юбилейный ферма юбилейный Ыыстаах ферматыгар ити аата 77 сыллаах Ыыстаах ферматыгар солбукка ким Маргарита Захаровнаны уонна Анна Захаровнаны холбуйаммын эмиэ доярканы үлэлээбитим, эмиэ барыта илии үлэтэ этэ, онно 70 хасты 18 ынаҕа ыыр этибит. Онтон онно үлэлии иһиллэммин Кыһыл Дэриэбинэ анныгар ити саҥа ферма тутуллубута. Левин Лев Львович Ыыстаах эмиэ биир кыра хотону туппут, уонна дэриэбинэ анныгар биир эмиэ саҥа хотону тутан, ол хотоҥҥо биһи төрдүө буолан дояркалаабыппыт. Ону эдэр этибит, ол иһин ыччат комсомольскай ферманы тэриннэммит. Аргыс диэн этэ да. Аргыс диэн ферма тэринэммит, онно үлэлээбиппит, онно старшайынан биһиэхэ Анна Федоровна Сивцева этэ уонна мин Евстафьева Елизавета Егоровна уонна ким Ноговицына Анна Ильинична кини хаҥас оскуоланы бүтэрэн кэлэн биһиэхэ эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Онтон онно икки сыл үлэлээн бараммыт Ыыстаах фермата үлэҕэ киирбит ээ туох юбилейнай ферма үлэҕэ киирбит улахан хотон механизированнай онно аппаратынан ыыр этибит уонна ноһуом барыта сысын тыраахтар таһаарар этэ поилкалаах иин этэ онно биһи сэттэ буолан дояркалаабыппыт. Онно управляющайынан эмиэ Виссарю Эким Евсеев Дмитрий Егорович управляющай этэ биригэдьиир этэ. Биригэдьиир. Биригэдьиир этэ, аха. Платонов Виссарий Егорович был управляющай. Старшай ферма старшайынан Корякина Анна Егоровна уонна бу Екатерина Петровна мен Евстафьева Евдокия Дмитриевна, Новгородова Матрена Петровна, Решетникова Матрена Николаевна уонна Дьяконова Евдокия Игнатьевна буола үлэлээбиппит. Ити үлэлииллэрмит ото биһи өр сылга ити ферма үлэлээбиппит аллаха үчүгэй хотон этэ баты сиэмэнтэ муосталаах ыраас, киэҥ, былыргы хотон курдук буолбатах, оһо киһи үлэлиирэ условия бөҕөлөөх ол саҕана. Ону оппутун Евсеевков Иван Егорович киллэрэр этэ. Ноһуоммутугар буоллаҕына тарахтарыынан мин бэйэм убайым Сивцев Иван Иванович уонна көмөлөһөөччүтэ Николаев ким Дмитрий Иванович сылдьыбыта. Уонна үүт таһа үүт үүт тутааччынан Эверстова Нина Николаевна этэ. Уонна Платонова Лидия Семеновна ноһуоммутун күрдьэр биһи саах көппөт этибит. Биһи ынахпытын бартын сүүрбэ сэттэлии ынахтаати, ону барыта аппаратынан ыаммыт. Оттон ону үлэлээн, аллахха үчүгэйдик үлэлээн, туох сыл аайы былааммытын толорон, пятилетканы толорон, республика тиийэ аатырар ферма этибит. Онно Решетникова Матрена Николаевна улахан кирбиини ыла үс, биир фураждан ынахта үс тыһыынча алта сүүс аҕыс сүүстүү киилэни ыан республикаҕа эмиэ чемпионка буола сылдьыбыта. Биһи эмиэ ото кинитэ улахана хаалсымаары эмиэ оройуоҥҥа хаама бастыҥ ферманнан, бу сопхуос үрдүн эмиэ бастыҥ ферманнан ааҕылла сылдьыбыппыт. Ити юбилейный ферма хара бастакыттан хара 1994 сылга бүтүөн дылы улахан кирбинигэ наар сылдьыбыт ферма этэ. Бары үлэһит, бары эйэлээх, үчүгэй бааты аны кэлин үчүгэй бааты итии аһылыгынан хааччыйар буолтар, буолтара. Онно ол тото-хана аһаан сиэн оттон төрүөх бөҕөнү ылан, үүт бөҕөнү ыан ньиргиччи үлэлээбиппит. Уонна Уонна Панико Анна Захаровнарба үлэлээбит эбит умнан кэспиппин. Уонна оттон үксүбүт партиялаат Евдокия Игнатьевна партия партийнай секретарь этэ биһи фермаҕа э кыһыл дэриэбинэҕэ бу Екатерина Петровна эмиэ партийнай секретарь буола сылдьыбыта мин эмиэ биир сыл буола сылдьыбытым уонна Анна Егоровна эмиэ партиялаах этэ Анна Захаровна эмиэ партиялаах этэ. Короче, бары үксүбүт партиялаах чүөчэлэр үлэлииллибит, үллүбүт эбиппит бу санаатахха. Ата ол быыһыгар оттон туох бар дэриэбинэ олоҕор, общественнай үлэҕэр бар, үлэтигэр барытыгар кыттан, концерт буоллун, субуотунньук буоллун, күрэхтэһии буоллун, зонаннан күрэх буоллун, Туох баарга барыта иннибитинэн олох илдьэр этибит, туохтан да аккаастаммат этибит. Саас такам сайылыкпыт хаарын бэйэбит түһэрэн, онтон күһүн киирэн хотоммут сыбаан бартын бэйэбит сыбаан субуотунньук тэринэн ону совхоз это бу совхозтан ким совхоз үлэһиттэрэ кэлэллэр этэ гынан баран хойутаан баай кэлэллэр улахан көмөлөрө суох курдук саныыбын. Бэйэбит үксүн үлэлиир этибит. Туох да ыарахан үлэттэн биир толлубат этибит, бары бииргэ үлэлиирбит. Оттон уонна тугу этиэххэ үһү. Оттон кэнники Решетников Матрена Николаевна пенсия барбыта аҕуһун хас эраллардаахха быһылаата. Ол барбытын кэннэ Винокурова Анна Захаровна биһэ киирбитэ. Винокурова Анна Васильевна киирэр үлэлээбитэ. Ону эмиэ то кини эмиэ инники күөҥҥэ наһыдьыһан эмиэ үлэлээн эмиэ партиялаата уонна туох Кэнники кини ферма старшайына үлэлээбитэ. Анна Егоровна уурайбытын кэннэ. Онно үлэлии дьомо биир хойуҥа хайылыгар ити Искра таһыгар икки хайылын тахха хайылаабыппыт наһаа үчүгэй хайылыкка. Онно эмиэ туох баар былааммытын толорон, туох баар үлэҕинэ-хамнаһы барытын үмүрү тутан, аны хойуҥа наһаа үчүгэй сир астаах сир этэ, отон бөҕөнү отонноон, заготовка бөҕө туттаран, Евтропий Иннокентьевич Даххан олох Урал массыынанан бочкалаах таххан сыалай отон бөҕөнү тиэйэн кэлэн райпоҕа туттарбыта, ону дьэ биһи эмиэ ону кыра мал-сал ылан үөрүү-көтүү бөҕө буолбуппут. Алдьархай үчүгэй отонноох сир этэ. Анньыынан ити сайылык наһаа үчүгэйдик икки айаны быһа сайылаабыппыт. Онно Молгоз суопарынан Винокуров Афанасий, ютутааччынан Винокурова Айталина Гаврильевна үлэлээбитэ. Эдэрдэр этилэр. Тех-осеменаторынан ким Николаева Татьяна Ивановна. Татьяна Ивановна боруостоло сарсыарда түөрт-биэс чаастан туран ханнык гына хайдах туохтаабытын барытын бэлиэтии көрөн дьэ барыларын наһаа үчүгэй бириэмэтэ сиэмэлээн төрүөх бөҕөнү ылан Татьяна Ивановна өҥөтө онно элбэх этэ. Уонна ити курдук уонна иһин ити үлэлиир кэмнэрбитэ хаста суопар молоковоз молоковозка үлэлээбитэ. Бу Павлов Валерий Васильевич үлэлээбитэ. Григорьев Михаил Бахитович үлэлээбитэ. Эдэр сылдьан ким Тихонов Алексей Петрович үлэлээбитэ. Истапьев Алексей. Истапьев Алексей ким этэй? Алексей үлэлээбитэ чэ ити молоково суопардарынан ити уолата бары үлэлээбитэ. Оттон водовозка Сивцев Петр Наумович өр үлэлээбитэ биһиэхэ ити фермаҕа уонна ким бу кэнники уола бириэмэҕэ ким Эристов Василий Васильевич үлэлээбитэ. Дьэ ити курдук мин бэйэм өйдүүрбүнэн. Мен 1972 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн бараммын, тугунан комсомольскай путевканан Николаева Анна Семеновналыын дояркалыы тахсыбыппыт. Онно ыстаап ферматыгар үлэлээбитим бастаан. Ийэм кырдьаҕас этэ, ол иһин кинини айаһан биир үксүн кини ууратаммын кини оннугар дояркандан киирбитим. Онно ыстаап ферматыгар икки хотон баар этэ, биир улахан, бин была кыраҕа үлэлээбитим, онно была барыта илииннэн этэ. Онно илииннэн уон аҕыстыын аҕыыгын, барытын таһарааччы атаак баар этэ, Истафьев Николай Дмитриевич үлэлээбитэ. Сүрдээх үчүгэйдик онно үлэлээппин икки эдьиийбин кытта Маргарита Захаровна, Анна Захаровна, Новгородова Матрена буоламмыт ити ол кыра хотоҥҥо үлэлээппит. Онтон күһүнүгэр буоллаҕына миигин комсомольскай пиэрмэ оҥороннор аны балыйаҕа ыыппыттара. Онно Николаева Анисия Гаврильевна, Сиса Анна Семеновна, Тихонова Албара Наумовна, мин уонна Истафьев Егор Андрей Егорович аһатааччынан оннук төрдүөн бэһиэн үллээппит, сүрдээх үчүгэйдик үллээппит, онно эмиэ уон аҕыстыы ынах, барытын саахын ииҥҥин барытын бэйэҥ таһаараҕын. Хотоҥҥун иккилии бэйэбит оннук биирдэ хотонноохпут, оо уһун хотону дьэ барытын сыбаан сүрдээх ыарахан этэ эдэр дьоҥҥо, үбэ-астаах дьоҥҥо. Ону ол диэбэккэ билэлэр буоламмыт үлэ-хамнас бөҕөтө. Аны киэһээтин кулуупка тахсабыт, мероприятие игин бөҕөтө буоллар, кэнсиэр да буолар, киинэ да буолар, дьэ онно барытыгар тахсан иһэбит. Ырыа ырыанан тойугунан сылдьар этибит. Оскуоланы бүтэрбитим кэннэ күһүнүгэр миигин дьэ итэҕэйэн туох сельсовет депутатынан талбыттара. Онно бу манна нэһилиэкпэр үлэлээбитим. Онтон кэнники Буоллаҕына 70 аҕыс сыллардарга буоллаҕына миигин аны улус улус диэн бата уруккута ким диэн Совет Россовет Россовет депутатынан талбыттара. Онно миэхэ оттон накааһынан ити кыһыл дэриэбинэ маҕаһыынын биэрбиттэрэ. Ону оттон туруорсан үлэҕэ киллэттэрбитим. Онтон 75-76 сыллардаах была оҕолорбор олорбутум. Онтон дьэ постоянно тахсаммын Явление фермаҕа саҥа хотон тутуллан онно киирбиппит. Сүрдээх үчүгэйдик үлээппит. Элбэх ити Кыһыл Дэриэбинэ бэтэрээннэрин кытта барыларын кытта чалтыһаммыт үлэлээтэхпитчи. Онтон урайан кыдьаастарбыт урайдахтан аайы ити эдэрдэр киирэннэр дьэ үлэлээн испиттэрэ. Сүрдээх эйэлээхтик үлэлиир этибит. Аны бары даҕаны ол коммунистар буолан бытайкабын былаан диэн баран биһигини Евдокия Петровна кэлэртэр дьэ маннык былаан оннук былаан дьэ бачча тыһыынча икки тыһыынча дьэ кэлэ тураллар аһын ол аайы биһи түһүнүү бөҕөтө бары биир күн киим да аһын чааһынан онно үлэлиир ровно чааспыта киирэбит оннук тахсабыт мотор холбонор буолан анахпытыгар сүүрбэ бэстии сүүрбэһиттэлиин акка ол иһин хойутаабаккын аһын Аны уубут моторбут алдьанан хааллаҕына илиинэн таһабыт подсобкаттан. Биир кыһын икки ыйын ый оннук кыстаһан кыстааппыт. Аны үөһэ тахсаҕын баҕа үрдүгэр онтон түһэн дьэ ол түһэҕит кирлэстэ. Наһаа да эрэйдээх ата эдэр буолан бытаһын толуйбут диэппит. Наадыйбат этибит. Наадыйбат этибит. Аны анах төрөөтөҕүнэ сылаас уунан туспа буурулаттаҕын ол төрөөбүт ынахтаргын онтон төрүү илик ынахтары тымныы уунан уулатаҕын. Көөнньөрбөт аһыыта бөҕөтө онно буолла. Алталыы бочка. Ону барыта илиинэн таһаҕын. Аны сааһын буола сиилэс бөҕөнү таһаҕын айан. Барыта. Абыым таһаҕын. Аны бурдук иһин кэлэҕинэ туохтан кыбыттан барытын бэйэбит таһабыт. Салаасканнан таһыы бөҕөтө дьэ. Уот урбаны. Онно билигин ханаан саллабыт дьэ ол күстээх даҕаны эбиппит ол саҕана дии саныыбын. О туох ой тугу эрэ ол таһынан оттон биир да фестивал концерпит кулуппутугар концерпит биигинэ уох барбат этэ. Дьэ ай кэлэ кэлэ эй бартыа кыттар этибит. Сопхуос кэннигэр эмиэ ким Дмитриева Светлана Михайловна. Михайловна эһэм просто ирдээн аҕалар этэ барымаарды гыннахпытына эһэм игинэ уол кэнсиэр буолбат да манна дьэ сопхуос киэнигэр эһэм массыынанан тиэттэрэр этэ киэһээҥҥи үлэбитин бүттэрдибит да кэлэн кини тиийэн барар массыынатынан оннук үчүгэйдик джиппы билин атаһынаатаха наһаа үчүгэй буоллааччы аны туохпут коллективпыт эйэлээх буолан туохха барытыгар туохта биир түмсэн инник сылдьар этибит уонна партизан ферматын кытта Кубалаах ферманы кытта иһэн суос куоталаһыыга бу улууска иһэн киирсэр этибит икки бастыҥ иһэн коллектив этибит дьэ онно күрэхтэһэммит иһэн наһаа үчүгэйдик эйэлээхтик билсиһэммит кэнэкэ иһэн подругалар курдук ол чүөчэлэри кытта буолбуппут үлэлээбиппит Уонна ото сопхуос ыһыллар да доярканан үлэлээтэхпит. Управляющайынан миин кытта 72 сыллаахха Платонов Виссарион Егорович кэлбитэ. Кини дьэ биригэдьииринэ хаҕылаабыта. Сүрдэ үөрэх это кини үөрэхтээх буолан ыйан-кэрдээн барытыгар биэрэр этэ. Миин кэнники бастаан комсомольскай секретарынан дэриэбинэбэр талбыттара. Онтон кэнники партийнай тэрилтэ секретара буоллум. Онно барытыгар оттон Виссарион Егорович көмөтө улахан буоллаҕа дии. Кини сүбэлээн-амалаан, маннык уураах суруллар, маннык туох суруллар диэн барытын кини үөрэтэн, кини ыйыытынан-кэрдиитинэн биһиги үлэлээн кэлбиппит. Онон киниэхэ улаханнык махтанабыт Виссарион Егоровичка. Уоннаттан Иван Сивцев Иван Наумович эмиэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбитэ. Управляющайынан да биригэдьииринэн даҕаны. Уолаттар киниттэн толлон буоланнар айан кини этте да пиркэс этэ. Аны нэһилиэкпит уолаттара эмиэ бары тырахтарыыстар, ииннэр сүрдээх үчүгэйдик эһэн үлэлиир этилэр. Маспытын, оппутун барытын дьэ тиэйэн. Мин соҕотох буоламмын аны күнүс кэлэн бараммын дьэ маспын хайыттаан, киллэрэн, Киэһээҥҥи сарсыарда отторбун барытын бэлэмнээн эмиэ ол барабыт. Онтон киэһэ кэллим, сымыйанан оттобун эмиэ кырата кэппитэ буолан баран клубка үүрэн тахсабыт. Оһохпут бүппүтүн кэннэ киирэн сабабыт. Тымныы куруук диэп оннук сарсыарда буоллаҕына 4-5 чаастан тураҥҥын эмиэ оттоҕун уонна эмиэ үгэрдэр хабан баран быраха күлүүс кэлэҕин эмиэ оннук оннук дьэ үлэлээн-хамсаан туох да ыарахан диэбэккэ оннук үлэлээн кэлбиппит. Дьэ мин бу 1994 сыллаахха совхоз эстибитин кэннэ ото деревня уже үлэ бүттэҕэ дьэ сүөһү-ас барыта түҥэтиллэн туох да суох буолан хаалта. Ол кэмҥэ биһи ол иннинэ отобу диэни атыыласпыппыт дьонтон. Варвара Ивановна атыылаһан көндөйөр турбута. Ону 93 сыллаахха олох конкретно оҥостоммут дьэ көһөн кэлбиппит. Ол кэлэммит ол сыл үлэҕэ киирбип киллэрэн диэбитэ киирбиппит. Ол саҕана оҕолорбут манна оскуола үөрэнэллэр этэ, ол иһин оҕолорбутун да чугаһа оскуолаҕа чугаһатаары биир үксүн кэлбиппит уонна биир үксүн газка да ол аны кыл дэриэбинэҕэ газ суох этэ, ол иһин манна гааһы батыһан биир үксүн кэлбиппит. Ол сыл сразу газпыт киирбитэ. Уонна 94 сыл, 95 сыл хаҥата мин туохха киирбитим. Манна Хатыҥар оскуолатыгар улахан директор Григорий Герасимович Попов этэ. Кинини кэпсэтэммин манна уборщицанан киирбитим. Онно киирэн үс үс-түөрт сыл үлэлээн бараммын кэнники вахтаҕа олорбутум постоянно. Инньэ бу оскуолаҕа улахан коллективка киирбитим. Ото бары үөрэхтээһин дьон мин боростуой киһи. Ата мин бэйэм Дьон тылын ылымтыы ээ туох буоламмын мин бары убаастыыр буолбуттар кэнникиннэн. Инньэ мин бу оскуола 18 сыл үлэлээбитим уонна үчүгэй баай коллектив этэ. Учууталлар эдэр баай кыргыттар, саастаах да учууталлар, оҕолорум да учууталлара бары эйэ-дэмнээхтик эмэ үлэлээн-хамсаан, эн-мин дэһэн Ото 18 сыл диэн иһин баһан сыл үлэлээтим, ата доруобуйам туохтаабыт ол өссө да үлэлиэм этэ, ону арыый эрдэ уурайан хаалтым. Ата ол кэннэ олордохпут пенсияҕа бу. Мин 1976 сыллаахха манна эмиэ дьиэ көндөйө бар этэ. Ону атыылаһан кэлбитим. Уонна ол күһүнүттэн Оскуолаҕа эмиэ бу Мотя кэпсэтэн, Егор Герасимовиһы кэпсэтэн үлэлии киирбитим. Оскуолаҕа уопсайа 22 сыл үлэлээтим быһыылаах. Бастаан оскуолаҕа, эргэ оскуолаҕа краската нырык хараҥа этэ. Ону Мотя Матрена Ивановна барытын дьэ дьаһайан аһан Егор Герасимовы маҥан краската, муоста краската биһи маннык сырдатабыт диэн дьэ сотторон Хараҥа от күөҕэ этэ. Ону ол истиэнэтин инкрасын барытын сырдатан, муостатын барытын сырдатан сотор этибит. Бииргэ да муостата харыйа курдук от күөҕэ дьүһүнээтэ эргэ оскуола муостата. Хап-хараҥа. Истиэнэ эмиэ оннук этэ. Истиэнэ эмиэ оннук хап-хараҥа Ону кэнэкэй усталар нэдэлэ. Уай, хата наһаа үчүгэй сырдык да кыраасканан соппут. Хата быкытый дииллэр. Муотя барытын ыйар буоллаачы. Маннык маҕаны, бачча маҕаны ылаҕын, бачча муоста маннык диэн. Ол онон ыланнар үчүгэй баайы киники буолбут. Аны сууйарбытыгар били дайаркаҕа ыарахан лээ буолан кэлэммит аны сылла сылдьан краскаларбытын сууйабыт. Биһи муочалыын. Биир киһи хааларбыкка ал даал, ал даал. Ону кыргыттар бу соччо үлээбэттэр. Инник сууйаннар хаһан бүтэрэннэр бу краскалыыбыт диэннэр. Чиэмсиэҕэ тиэмэ боллар этим. Оннук үллээппит, онтон кэнники бу саҥа оскуолабытыгар кэлбиппит. Көһөн наһаа үчүгэй оттон мин наар уборщицалаабытым. Онно эмиэ биринчи онтон эмиэ ол ыраас буоллун диэн мин эмиэ дьэ сууйа сатыыр этим. Онто үлэһиттэр даҕаны хайгыыр этилэр үчүгэйдик ыраастык ыйаҕын диэннэр. Ол вахтаҕа ити вахтаҕа Дина вешалка хамнаһына биһи олордохпут дьэ вахта диэн. Ону мин олох санаам буолбат этэ. Аллараа коридору кирилиэстэн үөһэ бартын сууйан, күһүн саас кирилиэһи бартын олох харбаан, туох баар ырааһын наа тутуһа сатыыр этим. Учуутал буоллун, кыра оҕо буоллун, улахан оҕо буоллун барыларын тэбис-тэҥҥэ оло атаххытын көрүнүҥ диэн Аар манна аан таһыгар олорор этим. Онно иһин толлон кэнники манна хайдах ыһыллаҕастар этэ кырдьык. Кэнники дьэ иһин ханаабар киирэн өсүө баа буолтар. Онтон уурайбытым кэннэ хураҕан иһиттэххэ Моторина Ивановна барбытын кэннэ оскуолабыт хайдар кирдээх буолай үчүгэй хотуллубат иин буолбут иин дьэһэллэр истэр этэ. Моторина Ивановна үлэтиир кырдьык аһан просто срога үчүгэйдик сыһаннар этэ. Эппиэтинэс бөҕөтө ырааһа иһэн тутуһар. То вешалканы ини бартын сотон сууйан ол ити иннин. Каникулга барытын оҕолор атах таҥастарын барытын сууйан олох. Мен били цеменкаларын хааллараллар, оны каникул бириэмэтэ ыла вешалканы капитально уйар этим, оны атахтарын таҥан батын сууйан, хотон ыла пааратын булларын оҕолор бартын киэр маар барат. Күннээҕи дүлэбэр наар оннук этим, оло абаа көрө этим. Аа, чүйдүк тотон олорор этэ. Школаны олен уурабитин кэннэ суохтууллар этэ үһэттэр. Отрой Ивановна баары баллар, билин бу эһэм вешалка маннык улуохтаата, оннук улуохтаата ирдээбэттерин диэннэр дьэ этэр этилэр. Ону школа үлэлээппин кэмсиммэппин да үчүгэй баайы коллективка сылдьан кыргыттар бары убаастыыр этилэр Матрена биһигини. Мин ити Төҥүлүгэ үөрэнэ сылдьаммын тоҕуон тоҕуон э 1971 сыллаахха училище үөрэнэ киирэн бараммын ити саас сааһыттан мин онно Сардаана ансамбль диэн баар этэ туохха училищеҕа. Онно ким Трифонов Василий Семенович уонна Никаноров ким этэй? Виталий ким этэй? Умнан кэбистим. Кинилэр онно бааллар этэ. Олор ансамблы наар тэрийэн, үчүгэйдик куоласка арааран, оҕолор онно сылдьаллар этэ. Онно, онно миин дьэ бу кыыс ыллыыр эбит диэннэ миин дьэ ол ансамблга киллэрдилэр ааманнай. Ону киирэн ансамблга маны ыллаан истим, онтон миин бэлиэтии көрөннөр бу Мотя наһаа үчүгэй куоластаах эбит, оло эйигин соҕотохтууллатар эбиппин диэн Василий Семенович олох туура тута ылан ким диэни Хоптолор диэн ырыаны, Лена биэрэгэр диэн ырыаны уонна Бэкимири диэн ырыаны үөрэппитэ. Ону туохтааммын мин ол хааны оттон училище или то зональнай туохха күрэхтэһиигэ Красноярскайынан барбыппыт. Ол онно суолалаабыта. Онно лауреат буолан кэлбиппит, ансамблбыт эмиэ лауреат буолан кэлбитэ. Онно уопсайынан бу училище били Саха иһэрин тугун республикатын туохтара профтех училищелары барыта онно кыттыһаннар барбыппыт. Онно бу Чурапчыга буола бу мантан бу Аппааныттан ким Уварский Владимир Петрович сылдьар этэ уонна Виктория Романовна баар этэ гынан баран Виктория хайда эрэ кыттыахча гынан иһэн кыттыбатаа кэнники. Ата ол Володя биһини кытта басса илдьибитэ Красноярскайга. Уонна ол онтон мин чэ ыллыыр буолан кэлбитим. Ол иннинэ сааман оскуолаҕа Бөтүҥҥэ үөрэнэ сылдьан алтыс кылааска фестивальга эмиэ кыттыып, онно Анна Ивановна Лукина диэн пианино учуутала баар этэ. Ол кини наһаа үчүгэйдик үөрэтэр этэ. Баянныы-баянныы уруогун да ыытар этэ, үөрэтэр да этэ уонна саас били оскуола фестивала буолар, онно постоянно эмиэ улуус боруйун тугарына кыттаммыт эмиэ бүтүн ол ити бүтүҥҥү үөрэнэ дьэ онно эмиэ туох бөҕө буолар этэ миэстэлэһэн хайаан. Ону аан бастакы уһуйбут мин санаабар ити Анна Ивановна буолуо, онтон ити Василий Семенович буолбут буолуохтаах. Онтон кэнники улаатан дьэ үлэһит буолан бараммын бу совхозка үлэлии кэлэн бараммын отой дэриэбинэбэр уже туох баар кэнсиэргэ барыта кыттан ол саҕана иһин соҕотоҕун да ыллыыр этим. Уопсай да ансамбль да ыллыыр этибит арааһынай трио, квартет игин буолнай буол. Оннук ыллаан ыллаан оттон кэнникинэн ити ким кэлбитэ Сысолятин Егор Егорович. Ол кэлэн ити кини 84 сыллардаахха кэллэ ол кыһыл дэриэбинэ кулукку үлэлиир ол кэлэн Катя биһини бэлиэтии көрөн туохтаабыта дуэкка үөрэппитэ манна. Онтон ыла биһи күн бүгүҥҥэ олото бу дуэттыы сылдьабыт уже хас сыл буолта билбэт. Сопхуоска фестивальга буолна мин бэйэм өйдүүрбүнэн элбэх уолаттары кытта маны хуору да таһарбыппын өйдүүбүн ман ааманнай Носкоптун Носкоп Миитэрэйдин ыллаабыппын өйдүүбүн уонна Федоров Сэмэнниин да ыллаабытым Сивцев Сэмэнниин да ыллаабытым Мисэмпидиин да ыллаабытым Мишуктуун да ыллаабытым уонна Хор таһаарар этибит. Наар хор таһаарар этим уонна бу Катялы эмиэ хаста да хор таһаарбытым. Уонна биирдэ олох оҕотоон эмиэ Намҥа фестивальга оҕотоон хор таһаарбыппын өйдүүбүн. Только бэйэбэр билин биирдэ харыскый хох. Оннук. Хор бөҕөтө таһаарар этибит. Наһаа үчүгэй. Онтон кэлин, кэлин бу Саара Марма бу Саргылаана Даниловна Далбар Хотун диэн ансаамбыл тэрийэн кырдьаҕас саастаах дьоҥҥо тэрийэн эмиэ ол фестивалга хаста да кыттан турабыт. Эмиэ наар инники күөҥҥэ сылдьан оттон основной куолаһыттан биһи Катя биһинэн наар тутаҕа чэ хайгыыллар эрэ этэ. Оннук курдук. Мин буола ырыа түгэн ити ол начальнай кылааска сылдьаммын ыллааппын наһаа өйдүүбүн. Мария Афанасьевна ырыаҕа угуйбута. Наһаа үчүгэй сэбирдэхтэр диэн ырыаны ыллааппыт, ону сыанаҕа наһаа үчүгэй маннык ойуур курдук сэбирдэхтэри күөх тугунан кумаанынан оҥорон баран күрүө курдук хайан баран наһаа үчүгэй сэбирдэх туһунан ырыа ыллааппыт. Мин ону наһаа өйдөөн хаалбыппын. Мария Афанасьевна куруук наар оннук ассаамылга ыллаттар этэ, ыллатар этэ. Онтон кэнники уол Бөтүҥҥэ барбыппыт кэннэ Лукина уол Анна Ивановна наар дьэ биһиги фестивалга наар кытыннарар этэ. Наар ансаамыл, хор, дьабатыр оннук ыллыыр. Онтон үөрэнэммит уонна кини бэйэтэ баянныыр, ырыа уруогар үөрэтэр. Ол иһин наһаа үчүгэй сөбүлээн дьэ ырыа уруогун сөбүлээн сылдьар этим Астынар аҕан этибит. Онтон кэнники оскуоланы бүтэрэн бараммыт Ото иһин ыллыыр туохпуттардан наар бөһүөлэкпитигэр манна фестивалга да буолбут наар ото суолалыыр этим бастаан ансаамбылга да ыллыыбыт, хуорга турабыт. Онтон кэнники ол Сосолятин Егор Егорович кэлэн Мотя биһини ол куоласка арааран иккиэн наар дуэттиир буолбуппут. Отон билиҥҥээҥи да иһин ыллыыбыт наар. Бу үлэлиир кэмнэрбитигэр дояркаларга анааннар сопхуостар доярка күнэ диэн ыыталлар этэ. Ону фермалар аайы сыл аайы тус-туспа Бөтүҥҥэ, Аппааны Хайылыгар, Кыһыл Дэриэбинэ Хайылыгар, Хойуоҥҥа Айыҥҥа элбэх сиргэ буолбута. Онно наһаа үчүгэйдик ааһар этэ. Бэйэтэ улахан ыһыах курдук бырааһынньык бөҕөтө, күрэхтэһии бөҕөтө, кэнсиэр бөҕөтө. Ону хойуоҥа олоро сылдьаммыт мин миигин күрэххэ кытын диэбиттэрэ. Онно кыттаммын хата бастакы миэстэ буламмын буоламмын саһыл ылбытым. Маҥан саһыл. Маҥан этэ дуу, хара этэ дуу, умна кэспиппит. Наһаа үчүгэй этэ иһэн. Түөлбэннэн ороҥҥун дьэ сайылык сайылык бары аһыыгын, чэйдээһин бөҕөтө күрэхтэһии ырааһынайа буолар этэ. Наһаа станар этибит. Онон оттон сайыҥҥы күүспүтүн-уохпутун ыламмыт күһүҥҥү кииригэ бэлэм курдук хадэр оннук сананар этибит. Астынар аҕан этибит. Биир буолла лааһарга үлэлии сылдьан лааһар сайылыгар ити Кыһыл Дэриэбинэ сайылыгар олорбуппун ол олорон ото улахана эмиэ иһин дайарка күнэ диэн кэнники буолар буолта. Ол иннинэ буола били автолапка таххар этэ. Наһаа үчүгэй олох. Ким Бааска диэн бу? Ким Баһылай диэн этэй? Ким эрэ Баһылай диэн суопардаах оройпуоттан таһааран туох баар деписити батын таһаарар этэ. Аан манна дьэ биһи онно джинсы ыстааны диэн кэппиппит. Уонна били туох туох диэн платье этэ американскай. Миэнэ онтуйум билин да баар. Сафари. Сафари платье да ылбыппыт. Көбүөр да ылар этэ. Хрустал үчүгэй бартын биһи ылар этибит. Наһаа үчүгэй. Аны тура аһылык бөҕөтө сгущенка үс, үс килэлээх бааҥканан сгущенка, дьааҕына сгущенка, компот эгэлгэтэ, халбаһы үчүгэйэ. Наар инник тыа хаһаайыстыбата үлэһиттэрэ улахан аллаха хааччыйаллар эбит. Ону ол да дьээдьэ буоллаҕына ото били биһи таһааста дьону кэм билэр буолан эбит ото күнүүлүүллэр этэ хорук хайылыктар. Дьэ бартын лааһар сайыла таһаарбыт үһүгүн иһин диэн. Ону дьэ биһи күннүүр аҕай этибит. Онтон кэнники бу хойуҥа хайылыгар олороммут эмиэ автолапка таххар этэ. Бырааһынньык буолар бэйэтэ. Бырааһынньык бөҕө олох. Наһаа үчүгэй. Оҕолор үөрүү үөккэ бөҕөтө. Совхоз уонна тот үлэһиттэрэ, конторалар дириэктэр, ити профком, рабочком барыта такым мунньахтыыр, хайыыр. Сэргэхтии олорор этибит сайылыкка. Аны лааһар сайылыгар олороҥу сатыы киирэбит. Киэһэ индийскэй киинэ көрөр. Индийскэй киинэ көрөр молокуоҕа дьэ үөһэннэн олох үөһэ били тугар бааҕыттан тутааммыт киирэбит уонна киэһэ бырейдээхтэ хатыы таххабыт лааһар айа дайа били анаата кыгар аны ол саҕана аги бригада диэн баар этэ бу Клара Петровналаах туохтара элбэхтик сылдьар этэ били эргэ кулукка үлэлиир Таханнар били концерт бу Саргылааналаах маамалара ити аҕалта Ааныстайым бары. Сырыттахха биһиэхэ концерт бөҕөтө көрдөрөллөр этэ уонна оройуонтан эмиэ кэлэллэр этэ. Онон сэргэх баҕайы бииртэн биир туора кэлэр, автолавкабыт кэлэр, ол биригээдэбит кэлэр, сонуннары кэпсиир туспа кэлэр. Рекомтан эмиэ арааһынай тойотторбут, хотуттарбыт кэлэр, ону-маны кэпсээн кэлэн бараллар этэ. Уонна условойдар таххан эмиэ сөп-сөп эмиэ булочнай ас Ити Тарбаахап үлэлиир кэмнэригэр эбит бу санаатахха. Наһаа үчүгэй торт, арааны туох булочнай ас бөҕөтө таһааран эмиэ тыылыллар этэ. Сайылыкка именно үчүгэй бааты олорор этибит эмиэ. Сэргэх бөҕөтө дии. Аны күһүн август ыта олох ойууртан оппоккунар отоннуу баран, хаптаҕастыы бараҕын. Ол сүүстүү киилэни хойоҥо үргээн бараммыт, өссө ону таһынан кэнэки дьэ киирэрбит саҕана сиирбитин үргээн кэлэр этибит. Ынырык хойоҥо барахсан отонноох дьэ сир этэ. Екатерина Петровна, Матрена Ивановна билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорон ииһинэн, оҕуруоннан дьарыктаналлар. Хочалла сүрдэргэ хоһун дьонноро мустаннар, хойуу бэйдэн бугуллар, хойдон үүнэн истиилэр. Эй дуу, эй дуу, хойуу бэйдэн бугуллар, хойдон үүнэн истиилэр, хойдон үүнэн истиилэр. Культурная туга киһи кэрэтин, Родина вынастахха сонуннара үгүһүн. Эй-ду, эй-ду, Родина вынастахха сонуннара.